Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, ɛn ni mɔ run ni Nyabor cɛ tekɛ cɛɛt mi go̱o̱r bä nyuɔk kɛɛl kɔn. Kä go̱o̱r bä rɔɔdu pal piny kä biɛ liŋ. Kä especially yɛn Nuɔri ti kɔn tin te kui̱ ndɔŋ a ci cuŋ kɛɛl kɔkɔ kɔn Nuɔri ti li̱w walɛ. Nɛmɛ wee kä yɛ. One day cɛ tuɔk ni wä tëë kɛ wur. Wut ɛmɔ jɛn tëë kɛ lɔc mi gɔaa lɔŋ, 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 lɔŋ. La ja go̱o̱r wä bɛ raan bɛ jɛ lät kä mi gɔaa mi bi lɔcdɛ bɛ tɛɛth kɛ jɛ. So kɛ cäŋ kɛl cɛ jiɛɛn kä ci piny cɛ la ka̱ny ŋuɔ kɔc piny ɛlɔŋ, cɛ jiɛɛn cɛ wä rɛy kak kɛ wee go̱o̱r kɛ tɔɔŋ. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɣän piny mɛ cɛ kɔc ɛn bä rɔɔdɛ moc kɛ tɔɔŋ kä bä loc dueelä bä rɔɔdɛ wä thal cäi bä math kɛ puɔ̱nydä bɛ kulɛ ciɛ läthɛ. Cɛ wä kä kɔc mɛ cɛ kul di̱t ni mɛ ni kä kɔkɔn nɛy ti tekɛ tec kuël ɛ pek i̱di kä ley duaar tin kɔn tin thil tec. Ɛ jälɛ wëë kɛ mi ruacɛ guiy jɛ ni ɣöö mi tëë wec mi derɛ lo̱w ni ɛn raan la ja go̱r ɣöö dee raan luäk kɛ jɛ. Mäni min cɛ cop dee duaar wi̱ni mi cɛ thɔl ciɛ wä jek. Thɔl ɛmɔ ala ɣöö cɛ kön kɛ kɔc ci cɛ kööt kɛ kɔc cɛ freeze. Cɛ go̱r ni ɣöö ba thɔl ɛmɔ ni puɔ̱nydɛ i̱ bɛ jɛ luäk cɛ ɣöö ciɛ ma kä thɔl mɛ ci kɔc ɛ kulɛ näk ni mɛ. Ɛ cɛ kön thɔl ɛmɛ ba luäk. Ko jɛn ɛ tiekdɛ nhɔk ɣöö bɛ mi gɔaa bɛ jɛ lät kä nɛy ti kɔŋ ɛmɛ ley. Cɛ thɔl ɛ daan cɛ jɛ käp. Cɛ köötdɛ cɛ jɛ lɛp, cɛ thɔl la rɛy kööt kɛɛdɛ. Cɛ kööt cɛ jɛ gäk. Cɛ tɔŋ kɛ cɛ kɛ kuany min ri̱i̱t rɔɔdɛ. Ɛ tëë dup cɛ thɔl cɛ jɛ gän wä kuiɛ move rɛ jɛ mi. Ci lɔcdɛ tɛth cɛ wä wow. Ci lɔc tɛth at least tɛk kɛ kɛɛl mi cä ɣɔn kɛ mi bä luäk kɛ walɛ nɛmɛ. Min tëë dup jiɛn ɛ wee ciɛndɛ ci lɔcdɛ tɛth kuën lɔcdɛ gua̱a̱m mi ɣän cä mi gɔaa ca la̱t. Kɔ cä tëë ca safe. Ma cɛ cop dueelɛ mɔni cɛ nyuur cɛ ɣɔ̱ɔ̱c kut may. Ci lɔcdɛ tɛth. Min cɛ thɔl cɛ jɛ nɛn ni wä kuɛ jal alɔŋ cɛ wä okay. Cɛ kɔn cop cäŋ a ji̱ kua kam raar kɛ wä bi kulɛ ɣɔ̱ɔ̱c kɛɛl kɛ ŋä. Ɛn tämɛ ci ji̱n a mäthdä. Jɛn puɔ̱nydɛ min cɛ tuskak min cɛ jɛ lɛp. Ci thɔl ɛ nɛn ni ɣöö tëëkɛ mi a beni. Kɔ nɛ cɛ duŋ thɔal ciɛ ta̱a̱ thɔal ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la raan la ɛn mi ci ben kä jɛ la ja kuɛ attack. Min ci raan tetdɛ lɛp, min cɛ te raan nɛn cɛ ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ kua jɛ attack. Cɛ lɔc wurä mi naan ɛn kucä lɛ lath rɛy biey mi wuɔm cɛ kac. Ma ca kac ɛ thɔl ɔ cuɛ wä ayok kä ŋu mi nyääk ɛ. A lɔcdä nɛmɛ kac imɛ. Ɛ jɛ lɔcdan in ci luäk ɛ nin. Cu thɔl cu riŋ raar. Cɛ thɔl jiök ɛ ŋu mi nyääk ɛ. A guamɔ mi ci thɔl cɛ bä raar cɛ cuk thuk duëël cɛ raan jiök ɛn ɣöö ŋi̱i̱c jiök ɣöö ɣän, ɣän thɔl. Ɛ tiekdä ɛn ɣöö ɛn ni mi ci ben kä ba dhil kac. Ɛ jiɔmɛ warɛgak ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci ben ɛ attack kä ŋa ciɛ threat ba kac. So kɛ mi ciɛ kɛn ɛmɔni cu wut dan cu lɔcdɛ cuɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti cap mi gɔaa cɛ ɣɔn ɣöö dee raan derɛ jɛ luäk, but ɛ cap mi ciɛ nöŋ lia̱a̱. Kuayɛ lɛ jiök inɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ti li̱w gaat Nuääri walɛ guiy yɛn kɛ. Ji̱ ram mi kɔak ɛmɔ. Cap dun ɛmɔ very soon bɛ cɛ ni kɛ cap wut ɛn ɛmɛ kɛn ɛ thɔl. Kɔ kamdan kɛ ciɛ Nyadɛŋ. Cä rɛ kɛ kam thɔal kɛn ɛ wut ɛmɛ bɛ dhɔp ti kidɛ. Kɔ kɛn go̱o̱r kɛn ni wä ba kɔn thu ɛn ram mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kä kɔk rɔɔdu walɛ. Mi ci nɛy kä thuk kɛ thok ni kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä i̱ run i̱ sim thɔal ɛmɔ ba luɔc ji̱. Bi ji̱n bi lɔɔl aŋa gua̱a̱m thil i̱ raan jɔɔdu. Go̱o̱r ɣöö bi ca̱r agɔaa. Kɛ ɣöö ɛn thɔɔl ɛmɔ run mi wec wä kac. Ciɛ bi ŋa̱c ciɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Kɛ ŋäc jɛ mɛn yɛ ji̱ ram ɔ puɔ̱nydu ji̱n threat kä jɛ for tomorrow future. Mi nakä ciɛ muɔɔr kɛ riath nhiali. Nakä ciɛ muɔɔr guäthni diaal kä ci ruac. Kä kui̱ enjoy ni yio̱o̱k ku camä ni kɛ la ɣöö riäŋi. Yio̱o̱k la thukɛ gaat wec gua̱a̱r. Rial la thukɛ. Ca wä ɛ däm umru ma psih moya. Riɛm cɛ däm ɛn ɛ pi̱w. Camɛ kɛ. A lɔcdun tɛth kɛ ta̱a̱dun thi̱n. It's a very foolish decision. But somebody gonna pay for it one day. Ciɛ kɛ min ci wut ɛ dan cɛ pay for his own action. The same mɛn ji̱ ram ɔ. Ciɛ mɔr tɔr nak ɛ tɔ. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bi Kuoth bɛ liɛy. But ba ji̱ wel thok muɔt. La Nuɔri ja lat in ɣöö nyɔŋ ɣɔk kä lia̱a̱ ciem buth. To learn from this lesson. Cu rɔɔdu jakä jakä bi ji̱n foolish. Cu gua̱n tɛɛru cu jɛ moc kɛ chance mi bɛ ji̱ näk kɛ jɛ. A walɛ gɔaa kɛ yɛ. But tomorrow thing will look ugly. Please learn from my lesson. It's very important. Cu ciɛ muɔɔr cu kɛ kɔk kɛ rial kɛ kuän la thukɛ kä jic thilɛ shukran. Kä gaat ku ti ci daap la ji̱n cikɛ kɛn bia wec tɔ̱run. Bi wec bɛ la wec ɛ ɣöö ti kɔn tëëk kɛ kɔn diaal kɛɛl. Thank you.